Siyam na kaharungan sa Barangay Sabang, Naga City, anatumtum nin kalayo, banggi ka na kaaging Domingo. Susog sa investigasyon, alas 9 nin banggi kan magpuunan kasulo, nakaw sa subuot ka na pabayaan na may makot pang panggatong sa kusina kan sarong residensya. Huli tagibos sa light materials, marikas na luminakop an kalayo, hasta sa nadamay magin an mga pagtaraid residensya na uminabot sa ikatulong alarma. Alas 11 na nin banggi kan maideklara ining fire out. Hiling ko yan, tatawag doon itong wooden page stove na allegedly, sabi ka mga pagtaraid kasi aminado man ang may sadiri kang harong na may sindang kuryente and dahil sinda nagagamit ng LPG sa pagluluto. Instead nagagamit sinda ka itong sungo baga in combination ang uring. Duwang harong po yan na magkataid. So diyan po nakatuon ang satuyang course of investigation ngunyan. Pigkakarkulong abuton sa 1,920,000 pesos ang winalat na danyos kan insidente kung sa insampulong pamilya ang naapektaran. Very timely ngunya na nearly approaching na ang satuyang fire prevention month. Dapat maging responsable kita sa kagharong sa satuyang household para maibitaran ta ang humakang kalayo. And at the same time, sa inman kita parte kang kadagaan kang Bicol, dapat igwa kitang hotline number kang Bureau of Fire Protection in case na need arises. Makapapuntulos kita ning tabang sa fire station instead na magla-live kita, mag-informal kita sa estasyon tangaring matawan ta ning magkanigong responde ang mga insidente. Sa presente, para mientras na nakikiirok ang mga apektadong pamilya sa barangay center sa nasabing lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Molar.